invasión. El frío marcaba su tiempo y su historia. En el ocaso de sus vidas renacía una esperanza de calidez. En la profundidad de sus sueños, los ecos de Odín y Thor les incitaban a romper límites de espacio y cuerpo. Ya habían dominado la naturaleza, obteniendo un fruto dorado que no les sació. La soledad era el hielo de su alma. El otro, un mal vecino innecesario, pero ignorado. Así que partieron solos todos hacia una tierra prometida del sol Dios y del Dios Fuego. Por fin, los cuerpos quemados dormitan junto a un mar suave que brilla en azul sobre piedras ardientes y con oliveras sedientas. Los ríos de lisir dorado riegan en sus blancas panzas, explotando de alegría, de risa y alboroto. Extraños sonidos retumban por los huecos y callejuelas de los pueblos de carne viva. Los perros ladran y acotan los espacios ensimismados de la nueva conquista. Viven los invasores, circulan, consumen en trayectorias sin sorpresa, cabalgando nubes mentales que tropiezan con la nada. Algunos nativos ríen en silencio, cuentan sus monedas, pierden sus sueños, derrochan su futuro, olvidan quiénes eran, ignoran quiénes son, venden su alma. Somos de la generación del olvido. Olvidamos todo el sexo derretido. De tanto fumar, nos olvidamos de todo, hasta de las letras de rock en el oído. Altea fue nuestro punto de encuentro, el paraíso de nuestros afanes vitales. El escenario de los sueños rasgados, el muérdago de la sabiduría inconclusa. En Altea, con sus noches golfas de estrellas rojas, tertulias de ceniceros saturados de amanecer, atardeceres de lucha contra el sol remolón, asidos a las nubes, al mar y a una mirada. Rafa vistió de amapolas las flores del mar. La Santa María las segó con su alegría. Los ritmos surgían de dentro hacia afuera. La plaza flotaba en un gran carnaval. Pueblito tan culto, tan blanco, tan alto, psiquiátrico, natural, de alcance mundial. Por sus playas pasean locos famosos y los pintores raptan su luz extraña. El café de los artistas sigue abierto a los espectros de las nubes pasajeras, a las sombras que vuelan por la plaza, a tu alma, Rafa, transitiva,
y eterna. La sombra de mi aura acompaña mi camino, senda de piedras lunares, epitafio de un destino. Mi sombra no se acalora, ni se moja, ni se espanta, testigo cómplice y leal de los cielos que decanta. Se estrecha cuando vuelo por espacios sin objeto. Ella crece cuando pienso en el profundo secreto. Abandona el reflejo del sentido de mi vida al sonar triste la canción, suavizando su salida.